noches. Mi nombre es Jorge Samael. Bienvenidos a un capítulo más de tu segmento favorito, donde la llama no puede apagarse. Esto es La Fogata, donde puedes encontrar las mejores historias de terror, historias urbanas, fábulas, anécdotas y casos paranormales, en el cual tú puedes ser el próximo protagonista. Esto es La Fogata. Bienvenido seas. ¿Qué tal amigos? Tengan ustedes muy buenas noches o muy buenas madrugadas. Sean en el tiempo y el espacio en el cual estén. Los invito nuevamente para poder ser partícipe de esta gran experiencia de la narración absoluta de otra dimensión. Mi nombre es Jorge Samael y esto es La Fogata en nuestro 11º capítulo. Esto es 9 veces Verónica. Sin decir nada más, los invito a que puedan escuchar esta gran historia urbana que se ensaya a través de las protagonistas que se escucharán en el episodio del día, de la noche, mejor dicho, de hoy. No están solos, acuérdense que está su conciencia, mejor dicho, su inconsciencia con ustedes. Esto es La Fogata que está junto a ti. Cuenta la leyenda que Verónica era una chava que le encantaba el espiritismo, pero una vez estuvo burlándose toda la noche de un espíritu. De repente, ese espíritu cobró vida y la golpeó tanto hasta matarla. Como murió violentamente, su espíritu no descansa en paz. Está condenado a vagar buscando venganza entre aquellos que se meten con los muertos. Ay, no manches, Norma. Esa ni tú te la creíste. Son puros cuentos para niños. Norma y Ana eran dos jóvenes que hacían hechizos de magia blanca para encontrar el verdadero amor o pasar una materia. Yo no creo en los espantos. Creo en la influencia de los astros, en la energía, pero en fantasmas y esas cosas, para nada. Y para que veas que yo no me asusto tan fácilmente, vamos. Vamos al baño. Te voy a demostrar ante el espejo que nada va a pasar si decimos el nombre de Verónica 9 veces. Ana, tú estás loca. ¡Vamos! Debemos respetar lo que no conocemos. ¡No te metas! ¡Ay, ven! Ana convenció a Norma de participar en el juego. Llegaron al baño de la escuela
y se pararon frente a un espejo. Mira, ven, vamos. No, en serio que no. Y va la primera, con ustedes, Verónica. Ay, ¿cómo eres? Ay. 1. Verónica. 2. Verónica. Ya van 3, ya. Ay, cálmate. Verónica. 4. Verónica. 5. Verónica. 6. Verónica. Ya, vámonos, ya, son 7. Verónica. 8. Y Verónica. 9. ¿Ves? No pasó nada. Convencidas de que no pasó nada, Norma y Ana deciden irse. Pero al abrir la puerta, ahora dime, ¿te atreves tú a pararte ante un espejo y decir el nombre de Verónica 9 veces? Radio Universal. El Día de Muertos. Bueno amigos, esto fue un ensayo hablado a través de una leyenda urbana que se dice que pasó, o que sigue pasando. Ustedes saben que en época colegial, más bien llegado a la preadolescencia, entre los 13 a 14 años, o de 14 a 18 años, muchas personas en sí están adolescentes o pasamos esa etapa. Vamos a ser muy curiosos como los gatos, pero por pasar aquellas etapas o por quemar cada misterio de lo que no se encuentra divertido jugar, mejor no quemar con la pequeña brasa que enciende un sello de fósforo, ¿no es cierto? Esto fue 9 veces Verónica. Espero que lo hayan disfrutado y que sean partícipes una vez más en estos relatos hablados en tu idioma. Esto es La Fogata, en nuestro capítulo número 11, llamado 9 veces, 9 veces, 9 veces Verónica, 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 Verónica.